Ya, ya va a dar, pero sí, va a empezar. Jonatán va a predicar. Escucha, pero no sé qué libro. Askiw, kunjamasa jikxatasipkta. Tatitun arunakapa uñjat'añäni. Hechos libro thaqt'asipxam. Hechos libro, jaljapasti 90. Mä t'aqata nayraqataru ullart'ayani. Uchankaymasti Sauloxa janiw amuyt'kanti Tatitun arakipka contra parlañaxata jiwarayañapuniwa sasa. Ukatwa jiliri sacerdotenakax ukaruxa saräna. Jupasti uka jiliri sacerdotenakax arsusatxapasti maynirixa Damasco jikxasarakïna, ukana Cristo arkiri jaqinakaru thaqañataki jikxataski. Warminakas chachanakasa katuntasina Jerusalén preso apañatakiw amtäna. Ukampisa thaq sarkasinxa niya Damasco jak'ar purkänxa, ukanxa mä jach'a qhanax jupar qhant'äna. Uka qhanasti alaxpachatwa jutäna. Ukspachaw Saulox uraqir jaqnuqtäna, ukatsti sist'arkin mä urup jupas saskiri: Saulo, kunsta sarta sasa. Saulosti ukxaruxa sarakïnwa: Tata, khitisa jumaxa sasa. Ukatsti uka aruxa sarakïnwa: Jumaxa khitirisa arktana uka khit Jesusat wali ch'amaw jumatakixa nayataki sayt'añamaxa, juma pachpa. Ukata jupax ukxasti instantis Ananías sasänwa: Tataya, nayaxa uka jaqïtwa walja jaqinakat kutist'ata, qawqha jan walinakantixa jumana arkirinakamaruxa Jerusalenan lurki ukanakaxatxa. Jichhaxa jupaxa ukaruxa jutaskaraki jach'a sacerdotenakana arsuytanakap Tatitun taqi arkirinakapar katuntañataki sasa. Ukampisa Tatituxa Ananiasaruxa sänwa: Saraskakim nayawa jumaruxa ajllistha nayxata parlañataki, jak'a markaru nayrinakar, ukatsti jaqinakampi nayarakiw jumaruxa uñachayä qawqha thaqhisiñatakix pixa naya layku jupamp utjki uka sasa. Ukspachaw Ananiasaxa saräna: Kawkhanktixa Sauloxa uka utaru mantasinsti amparapawa jupar luqxati sarakïnwa: Saulo jilata, thakhim satan sasina. Akakama. Iyawsaw tuqakaw apsarkasina. Kuntix yatiqktan, kuntix yatkaraktan, taqi chiqpachansa patjasiwa, chiqampi k'arimpiw partjasiraki. Khitinakatixa supayamp jakana Adanampi, ukat jiwasaxa juchan jakaraktan, ukat janipi jucha lurañ munkaraktanti, ukatxa aka juchaxa maynixa aka juchat saraqañatakix walpi thurisiraki, pero aka Tatitun arunakapanxa aka juchata jithiqtañatakixa janiw jiwasax kuns lurañasäkiti. Jan ukasti kuntix Jesucristix lurkixa ukxa wali qhanpuniw jiwasaru sara arxayarakstu. Jisk'atpi naxa sarakiyätxa iglesia tuqiru. Jan utjirin ukhamapxarakiyätwa. Ukata wali manq'at utjaya pasarakïna, ukata nanaka ukanakaxa kamsaraksnasa. Jichhaxa irnaqir sarañäni sasina. Ukata manq'ata utjata, ukata janiw kunasa jiwasaruxa, kuna juk'amp jutirixa jan manq'ata utjat pasxañatak sasina. Ukhampi jiwasan uka tiemponakaxa. Ukata wali jupanakax manq'ata jikxatasiñapataki, ukat jiwasax kunats wali manq'at utjkat jikxatastan sasina. Ukham jakkasinxa, chiqpachansa ukata uñjaraktan. Aka juk'anakaxa seminaristanakampaxa evangelístico uka tuq ukkhaxa saraktan, ukat jupanakaxa, jupanakarux wal manq'ata, kunastix nanakax sarapxäta, ukat nanakaruxa janiw waxt'añ munapkänti, jichhaxa walpï maysarur turkakipsxapxaraki. Aka jakäwi jaktanxa, pä thakiw utji, mayaxa, Adana juch lurasin ukatxa, supayan uka jakäwi katuqasina. Ukat yaqha jakäwisti, Jesucriston irptäwip katuqasina. Jupana, ukax yaqha kastarakipï uka jakäwixa. Wali qhanpun aka arunakapaxa jiwasanakaru arxayarakstu. Kunjamsa jiwasaxa aka juchanakat jithiqtan. Ukata jakaraktan machaq jakäwi, ukax qhanpï aka arunakapaxa arxayarakstu. Aka jichhüru willartan aka arunakxa ukaxa, ukhatpï yaticharakstu. Ukata maysar turkakipsusina, ukat nayaxa chikakamak parlarakta, jichhüruxa wal parlañ munarakta, ukata jichhürutxa aka Corea markanxa, ukhama, ukat nayaxa, nayana pachanakaxa, akanx mistsupï, Saulon jakäwipaw mistsuraki, jupaxa kunastix uñjatan aka arunakap ukkhaxa, jupan aka Jesucriston kunjamsa maynixa jaktaspa, cruz tuqin jiwataxa, ukax k'arisiñapatï sasina, ukaxa qhanapuniw sasina. Ukapï purirakixa, supay chiqaw purirakïn uka amuyup. Kunastix naxa aka iyawsa tuq jakayät ukkhaxa, ukata aka iglesia tuqin jakkasinxa. Aka supayan jakäwipa ukan jakarakiyätha. Supayan nayaru kunayman tentacionanak churakitun. Naxa wal lunthatarakiskakät naxa iglesiaru sarkasinsa. Aka trigonakax puquraskan ukhaxa nax amigonakamp sarasina. Ukat nayaxa aka munti tuqir sarasinxa, ukana phayasisina, ukax wali suma muxsarkipi tukxarakïnsa. Ukat nayaxa iglesia tuqir sarasinxa nayaxa janiw ukham, pero nayaruxa ukaxa nayar atipjarakituna. Sapürunjam naxa juchat perdón mayasirakiyäta. Ukat jichhapï lup'iraktxa. Aka juk'ampi arunakap uñjatxasinxa. Aka arunakapa uñjatasinxa. Jesucristo nayan juchanakax q'umachxatayntu, janiw ukx yatkarakiyäti. Nax vigilianak lurasiki, nayaxa uka pachparaki arrepentisiskarakiyäta. Ukham nax jakarakiyäta. Ukatxa janiw juchanakaxaxa qhispiyatäkänti. Jichhaxa uka pachpaw irnaqasipki, uka juk'akxa, aka awtiri Yonggi Cho jupaxa, janir jiwkäsin jupaxa. Nayaxa, infierno tuqi nayaxa arrepentist ukatwa alaxpacharu sarxä sasina. Ukaxa, janiw aka arunakapan ukax parlkiti, kunastix infierno sarkasinxa, khitis infiernonkaspa. Ukata, aka Lazarompi, aka mä utjir jaqimpi, ukata Abrahaman, mä thusunqallaksa luk'anar uka mä juk'itaki kamsas alaxpachansi. Janiw khayat saraqkaspati infiernor janirakiw, ukatxa kunjam jupaxa, aka Yonggi Cho jupaxa saspa. Jan aka arunak uñt'irixa, Ukaxa wali pantjatapï ukhama. Kunatix maynix pantjasi ukax janip alaxpacharus infiernorus sarkarkispati. Ukhamäkiti. Janipï ukhamäkarki. Maynix arrepientisi ukaxa, kunastix jan juchanikiw alaxpachar mantaspa. Arrepentisiñampi aka juchanakat qhispitañampix yaqha kastapï. Khititixa aka iglesia tuqir sarki ukaxa, iglesia tuqir yaqhipanakax puripxi. Jan juchanakat qhispitasinxa ukaxa. Jan juchanakas ukatxa, juchanakaxat qhispiyta sasinapï ukhama. 1962 uka maran nayaxa aka arunakap ullart'asin, ukat naxa walja kutiw ullart'arakiyäta. Aka sapürunjama naxa ullart'arakiyät arunakapxa. Ukata tunka pachanakapï naxa aka arunakap sapürunjam ullart'arakiyäta. Ukatxa mä 1000 kunaw tuq kunaw naxa ullart'arakiyäta. Ukat taqi aka arunakapanxa sipï qhan uñjarakiyäta. Ukata 100 kuti uñjatasinxa, aka Levítico libronpï sarakixa. Kunjamsa maynixa juchanakapat qhispitaspa ukxa. Ukatxa aka Levítico 4 jaljapanx sipï. Kunastix maynix juch lurki ukaxa, kunjams maynixa qhispiyasispa, kunas taqpacha markpach juch lurapxi, kunjamsa maynixa juch luri, kunjams maynixa juchata qhispitaspa ukanaksa. Walja awatirinakaw jan aka arunak uñt'apkiti. Ukat maynixa, kunastixa aka p'iqipxaru luqhatasina, ukatxa, kunastixa aka ovejax jiwxi, ukhapï jiwasna juchanakasaxa qhispiyatäxtanxa, ukapï aka Antiguo Testamenton parlaraki ukhama. Jesucristo amparapar luqhatani, ukat taqi juchanakapa ukan arsusin jupaxa, ukata aka cabritoru, ukata jiwasan juchanakasaxa qhispitäxi sasina. Chiqpachan janiw aka jan ukasti pachpa Jesucristo jutani aka uraqiru, ukat jiwasan juchanakas qhispistani, uka mä ch'iwipäkaspas ukham yatichaskstuna. Ukata aka río Jordán ukanxa, ukata Juan Bautistaxa bautizañ munix ukata sarakipï. Juma, nayaw juman bautizataxñaxa, ukat jumat nayar jutista sapï sarakinxa. Taqi ukatpï Juan Bautistaxa kunjamtix arupaxiski ukhama, ukata, uka ratupï juparuxa taqpach jiwasan juchanakasaxa pasxarakïna. Ukan aka Levíticos uka libronpï mistsuskarakixa. Taqpacha jiwas jupana ukhama aka Jesucristo jutani mä corderjam sasina. Ukat qhipuruxa Jesucristorux uñjasinxa sarakinxa. Ukata kunawsatixa Jesucristox cruzan ch'akatat jiwxana ukhaxa, ukata Jesucristoxa kunawsatixa cruzan ch'akatat jiwxan ukhaxa, taqpach jiwasan juchanakasaw qhispiyata. Ukhamaxay aka Taytun arunakapan qillqt'ataski. Jichhüru walja jaqinakapï sapxarakixa, kuns jiwasax arrepientisiñasa, uk jan yatipkiti. Kuntix jiwasax aka arunakapaxa, aka 2000 años uka qhipan, jupaw q'al jiwasan juchanakasa apasxi, aka jiwasan juchanakas layku jupax jiwxaraki. Aka arunakasan ukat aka Jesucristor iyawsañatakixa, Kunti uñt'kayätan, kunti lup'kayätan, uka juchanïtan sasinxa, pero aka Jesucriston wilapaw q'al jiwasan juchanakas q'umachxarakistu. Ukata kunastixa jiwasan jariqata, ukata, ukat jiwasaxa jakaraktan aka tuqin jakasina. Taqi sapüru walja awatirinakax janiw ullart'apkit aka awatirinakaxa. Ukat jupanakaxa kunayman laphi libronakak jupanakax ullart'apxaraki. Ukata ichhaxa jupanakax arrepentisipxaspa, ukat jupanakaxa khitit jucha tuqix jiwakispaw sasi, ukham arunakapax saraki. Kunastix Jesucristox jiwkän cruz tuqinxa, ukhax nan juchanakaxaxa pasxarakïna. Uka ratupi nan juchanakaxaxa qhispitäxarakïna. Uka chiq jiwasaxa katuqtan ukhapi Taytur mayiraktan ukaxa. Ukat jichhürunakax jichha arumanxa Saúl tuqatpi parlaraktan. Ukat jichhaxa Saúl kimsürut jupax jaktarakïna. Ukat Jesucristox kimsa urut jupanakax jaktäna. Saulox sarakïnapinaw Taytur, jumanakax luqhiptaw sasina. Taqpacha jumanak kunjams uñacht'ayita sapï, jupaxa ukham sarakïna. Ukat Sauloxa taqi akanaka uñjasinxa, jupanakax k'arinakaw sasina. Kunjams jupaxa kimsürut jaktanispa sasina. Uka uruta, ukata taqpacha cárcel tuqiru, ukat jupaxa taqi, uka ratupi jupaxa walja cristianakaru jiwarayarakitayna, cárcel tuqir apasina, ukhamata, ukatxa, ukat cristianakax Damasco tuqina, cristianakaru, ukat Saulox kan sarakïna. Sacerdotenakamp chika, ukata katuqañataki cartanaka, ukat jupaxa cristianakar katuñataki Damasco tuqiru sarapxarakïna. Ukaw taqi tuqin yatisirakïna. Ukat Damasco tuqinxa, jupanakaxa, ukat Saulo juti jiwasaru, janiw jiwasaxa mistsuñasakiti sas, jupanakax ukham suyasipkarakïna. Ukat Sauloxa ña jak'an jak'acharakïnapï. Ukatwa juparuxa mä qhanaw jutäsina, juparuxa sustjäsina, janiw kuns uñjañ purxarakïnti. Mä ar ist'arakïna, Saulo, Saulo sasina. Kunatsa nayar arknaqista sapï sarakïnxa. Janiw jupax kuns uñjkänti, jupaxa ist'arakïna. Kunats nar arknaqista sapï sarakïna uka aruxa. Ukat Sauloxa, janiw aka kuna arunakapsa uñjkänti, janiw jupaxa Jesucristoxa jiwatat jaktanïn sasina. Uk jupaxa sakpï sarakïnxa, kunjamsa mä jiwatax jaktanispa sasapï sarakïn jupanakaxa, jiwasaxa jiwarayañaw saw taqi jupanakar, ukak jupax lup'irakïna. Jupaxa aka cristianonakar katuripï sarakïna. Ukata Damasco tuqi sarasina, ukata ña chika urkha jupaxa, juparu sustjarakïna mä wali jach'a qhana. Ukat ist'arakïna, Saulo, Saulo sasina. Kunat sumax nayar arknaqista sapï sarakïna uka arux. Ukat Saulox sustjasirakïna. Ak khitirs nax janiw nax khitirs arknaqti sasina. Cristianonakaxa jan ukasti jupanakaru t'aqhisita. Janiw jupaxa amuyt'añ lup'iñ purirkarakïnti. Ukat ch'amakan, ukat sarakïna. Khitïta sumax sapï sarakïna. Ukat ist'arakïna, Saulo sasina. Nayaxa, nayaw Jesucristot sasina. Ukaru jumax arknaqta sapï sarakïna. Ukat jupaxa ñäpuniw desmayarakïnsa. Kunjämat maynixa jaktanispa kimsürut sasina. Cristianonakax janiw jupanakaxa ukhama wali aka markanakaru jupaxa pantasiyapxi sasin. Ukat jupaxa Saulo, Saulo sapï sara. Ukat jupaxa, ukat khitïtas jumax sapï sarakïna. Nayax Jesucristotwa, jumax khitirti arknaqta ukaxa sasina. Ukata, ukat jumax jaktanta sapï sarakïna. Kuns lurañaxax sapï sarakïna. Aka markar saram. Ukan jumar irptirix utjan sasina. Ukata Sauloxa janiw uñjañ purkarakïnti, ukat jupaxa aka markar mantarakïna. Nayra pachasti Jesucristo jupaxa cruz tuqin jiwasin jupaxa kimsürut jaktanïn sasa, ukat jupaxa mä sallq jawïkaspas ukham jupax uñjarakïna. Ukata Saulo, Saulo sasin. Kunat sumas, khitïtas jumaxa, janiw nax jumar arknaqsmat sasina. Nayaw Jesucristo, ukata jupaxa sustjasirakïna. Ukata jumaxa, jumax jaktanta chiqpachans janiw nax uk yatkayäti sapï sarakïna. Ukatxa khitinakatixa ukhama cristianakar sapki. Aka qullan arunaka ullart'asinxa. Waljanipï aka Corea markan sapxi, jiwasaxa sextatan sasaw sapxaraki. Janiw juchanïxtan sistan ukat jupanakaxa sapxaraki. Jupanakax sapxiw taqiw juchararätan sasina. Inas jiwasax juch lurasktan. Pero Jesucriston wilap tuq jiwasaxa taqi juchanakasax qhispiyatäxi, sichixay arunakapanxa. Ukata ina ch'usatak jiwasax katuqtan aka Tatitu Jesucriston wilap tuq jiwasaxa qhispitäxtan, sichixay. Ina ch'usatak jumax q'umachatäta, sichixay. Janiw jiwasax kuns lurktanti, jan ukasti Jesucristo taqi akanaka luraki. Ukat jupax, ukaratu jiwasan juchanakasax qhispiyatäxa. Ukaratuxa, jan jiwasax qhispitäkaspkaxa, ina janiw ukatpï jiwasan juchanakasaxa qhispitäxi. Ina ch'usatak jiwasaxa katuqaraktan, Jesucriston wilap tuq jiwasaxa katuqtan. Tatitu, ask q'uma jaqi sasaw Tatitux sarakstu. Justo sistut ukay, inas maynixa ullart'askpan ak walja. Ukat jiwasatixa juchararätan saskayan ukaxa, janis walïkaspa ukhamapï, ukhampi uñjaraktan. Janiw jiwasaxa, ukat kunasatixa jiwasaxa katuqtan aka arunakapxa, q'umäxtasaxa ukax janiw jiwasax juchanïxtanti. Ukata, ak yaqhipanakax sapxipi jupanakax, ukat sapxaraki, qhispiytay juchanakaxata sasaw maysipki sapürunjama. Jesucristoxa cruz tuqin ch'akkatat jiwapki jupanakaxa, ukata taqi jiwasana lup'inakasa, ukat kunastix jiwasax sistan aka Jesucriston wilap tuqwa naxa qhispiyatäxta sasina. Ukaw, ukax nayra, aka Jupanakaxa sapxarakipï jucham aka. Janiw jupanakax jiwasax juchararäsna ukhaxa. Jesucristoxa ina mayas jiwkaspa ukhamäspawa. Ukata khitis ukham sapxi. Sauljamapï jan aka Tatitun suma munañapa uñt'apki jupanakapï. Kunjämats jupaxa kimsür thaktanispa sapisa. Ukat jupanakaxa, ukhampi jupanakaxa sapxaraki. Jupanakakis, jupakis amuyunispa ukhampi uñjapxaraki. Ukata aka cristianakaruxa, jupanakaxa, jupanakaruxa, cristianakan jak'apa. Kunjamsa, kunjamatsa kimsürut jupax jaktanispa, Jesucristor uñist'ayta sasapï. Jupax alaxpacharu sarxi, naxa ukham satasma sasapï jupax sarakïnxa. Ukat mä qhanapï jupar jutasina, ukat juykhu tukuyarakïna, ukat Saulo, Saulo sarakïna. Kunats nayaru arknaqista sasina. Ukat sarakïna. Khitïta sumaxa sasina. Khitïta sumaxa, kunatsa jumax sista, nayaxa, Jesucristot jumaxa, Jesucristot ukaru jumax arknaqta sasina. Ukatpï Saulox wal sustjasirakitayna. Ukatpï Jesucristox jumaxa jaktanta, chiqat jumax jaktanta sapï sarakïna. Kunats jan nayaxa, kunats nax ukhama, nayax wal yatiñan tukpachat sapï sarakïnxa. Inas jupaxa iglesiar, jan aka Sauljam aka arunakap uñt'asinxa, jiwasan taqi juchanakas qhispiyxataynistu. Walja iglesianakaw Corea markan ukhama sasipkaraki, jupanakax juchararätanwa sasina. Kawkharus uka Taytun jiwatapax puri. Ukatpï Jesucristox wali llakt'at jikxataspachaxa. Nayaxa wilaxa juma layku wilax wartasiwayta. Ukat juma juchanakam layku nayaxa t'aqhisiraktha, juman juchanakamax janiw utjxiti sasina. Ukham arunakapan saraki. Ukat kunastix ullartan aka arunakapxa. Kunayman aski arunakapï mistsuraki aka arunakapana. Ukata nayax kunastix arunakap ullart't ukaxa, wal chuyms ch'allaxtayasirakta. Aka arunakapanxa sipï. Walja tuqinwa mistsuraki, kunjams jupaxa jiwasan juchanakax layku jiwi ukanakaxa. Aka Romanos uka libronxa mistsurakixa. Jupasti jiwañaru katuyatawa, jiwasanak juchanakas layku, ukatsti jaktarakïnwa jupa tuqi jiwasanakaxa Diosampi katuqatañasataki. Jupaxa jiwasan kunasti jupa jaktaninxa, jumaxa nana akaxa, aka kunaymana nana cuerpoxax q'ala tukkhata juma layku sasina. Ukata, kunjams, ukaxa, aka nayax juma layku, juchanakam layku jiwta. Pero khitinakatix juchararätan sas sapxi jupanakaxa, kunjams Jesucristo jikxatasispa. Waway sasina, aka wawaxa Estados Unidos marka sarta ukaxa, uka tuqina yatiqañ utankasinxa, ukat jupax yatiqkasina, ukat janiw nanakaxa, jupaxa uka tuqin jakañapataki, iglesia tuqin jakañapataki, ukat yuqaxaxa, ukat jupaxa, uka tuqin iglesian q'umachan, ukat jupaxa, ukat wawanakar yatichan, ukham jupax ukchhaw lurarakina. Ukat jupanakarux, juparux sapxarakitayna, Corea tuqita. Jupaxa Estados Unidos markasin, ukat jupaxa mä juk'apach yatirakïnpi iglesia arunaka. Aka Corea markanxa ukat jupaxa 17 maranix ukhaxa jupaxa uka tuqinxa sapa mayni awtunixaspa. Ukata walja sábado uruta jupaxa aski uka tuqir sarasina, wali k'uchisiñ jupax pasarakina, uka lunes uruxa, ukata yuqaxa uka tuqir sarañ munarakinapi, ukata uka tuqin juparuxa churapxarakina. Kunjam suma awatirina, ukat jupaxa Corea tuqir kutinta, ukat jupaxa niw jupaxa ukanaka riñ purkarakinti. Ukat Estados Unidos markanxa, ukat sapa yatiqiri jupaxa, ukat jupanakaxa, ukata, uka tuqinxa wali, janiw khitisa jiskiti, jan ukasti, kunjama, janiw khitisa juparuxa tuqkarakispasa. Ukata lunes urux sarasina, sábado urusa, ukata martes, miércoles urunakasa. Yuqaxa uka pachparakiw wawaxaxa sarañ munarakitayna. Kunjams ukat jupax saraspa. Jupaxa aka iglesia tuqinak wakicharakina. Ukat juparuxa inakiw jupax manq'arakina. Ukat jupax wal uka tuqinaka sarañ munana, pero janiw sarañ purirkänti. Ukat Estados Unidos markar sarasinxa, janiw khitis yatiqirix utjkiti. Ukat jupanakaxa, ukatxa, uka tuqinxa mä graduacionapi utjarakina. Yaqhipanakaxa, janiw jupanakax utjkiti ukata, yuqaxa diplomanirakinapï. Yuspagarsmaw tatay, nayar ukham uywatamata sasina. Ukata, jupaxa, urasaxa janiw yatkaraktanti, kunjamsa, kunayman jan walinak lurañ munaraktan ukatxa, ukata aka Corea markarux walpi drogax mantaraki, policianakaxa wali ch'amaw sasina. Ukham juchanakax mantanipï. Pero jiwasan chuymasaxa, Tatitun munañap laykupi jan jupanakaxa, uk jan imapki ukhama. Ukat jupanakax facilakpi uka ch'amaxa, ukat jiwasanakaxa. Ukham chuymaniñasatakixa, jichhürunakanxa. Sauloxa, Jesucristompi jiwasi jupaxa yaqha kasta lup'iwinirakinapï. Sauloxa jupas wali qhana arunïspa ukham amuyarakina. Ukata aka Jesucristo juparu katjan ukat Damasco tuqir sarkän ukaxa, nayaw Jesucristo sasina, juma nayaru arknaqista sasina. Ukat ukhakamaxa Saulox yatkän ukaxa, lup'iparjama sarnaqkän ukaxa, janiw jupaxa qhan yatkänti. Ukata inasa juk'apacha ullart'apxi aka arunakxa. Ukat janiw jupaxa qhana iyawsaw tuq jakañ puydipkarakiti. Nayaxa 19 maranikayät ukhaw qhispiyaw katuqta. Ukat nayaxa kunayman juchanak luraktha. Ukata nayaxa infierno tuqiru sarä sasina. Ukat nayax aka uñt'añ munarakiyäta. Ukata ullart'asin aka Levítico uka tuqina, kunjams maynixa qhispiyaspa. Kunjamatsa akhax utpacha sasina. Ukata mä ovejar jiwayasina, ukata aka cabritxaru p'iqir luqtasin, ukat cabrito jiwasina, ukat jupax qhispita jikxatasakina. Ukata jichhax Jesucristo jutasina, Ukat jiwasaru qhispiyarakistu. Ukaxa janiw mä sacrificio Kunastix Juan Bautista Jesucristor p'iqir luqhatkän, ukat taqpach jiwasan juchanakasax pasxäna, ukat sarakïna. Akaxa, aka uraqin ukhamaxaya, aka arunakapanxa, akapi Tatitun Corderopaxa, akanxa sipi, Ukata qhipürusti Juanaxa Jesucristo uñjäna, juparu jak'achasinkiri, ukatsti sänwa: Uñtapxam, akaw Diosan Corderopax, akapachan juchap q'umachirix sasina. Jan aka amuyt'irinakaxa, Jesucristoxa juchararatan ukham jupanakax sasipkaraki. Kunats ukham sapxi. Janiw jupanakax ullart'apkit aka chiqa arunakapa. Ukata naxa quisieraktpi Israel marka aka jiliri, ukat jupampi parlasinxa. Ukat jupaxa, uka tuqinxa sarakin, janiw jupaxa, jan ukasti, aka nayrïri testamento jupanakax uñjtapxaraki. Ukat jupaxa 10 mandamientos, ukat jumax t'aqa phuqtati sapï saraktxa. Janiw maynis utjkiti aka 10, mä jaqis utjkiti phuqiri. Janiw maynis aka 10 mandamientos phuqirix utjkiti. Yant'apxipï, janiw pir khitisa phuqiris utjkiti. Ukata ist'apxam. Aka 10 kamachinakaxa, maya, paya, kimsa, kunatixa, 300 pantjasi ukaxa, jucharakikipï. Janiw, ukat jiwasatixa 10, mayakipa may pantjasnaxa, juchararakitana. Ukata, jan ak yatirix jupaxa, juchararätwa sapï sapxaraki. Kunats jupaxa, juch lurasin sasina. Ukat Jesucristo jutasinxa, uka p'iqipxar luqhatasinxa, ukhampi qillqt'ataskixa aka. Kunawsatixa, Juan Bautistaxa Jesucriston p'iqipxar luqhatan ukaxa, uka ratupï Jesucristoxa, ukat kunat sumax nayaw jumaru jutañaxa sapï sarakina. Ukhamaw wakisi aka ichhaxa, uka ratuxa, Juan, ukatpï Jesucriston p'iqipxar luqhatasina, aka Levítico ukanxa mistsurakixa. Ukata taqi jupana arunakapa. Uka kipka qullana chiqanwa jariqaskarakini, ist'apisitatsa mistuwaxarakiniwa sas. Ukata, ukat Juan Bautistaxa Jesucristoru, nayaw jumaru jutañaxaxa, kunat sumaxa jutista sapï sarakina. Ukhamaw wakisi aka Tatitun munañapa phuqasiñapax sasina. Kunats ukhama jiwasaxa phuqasiñapataki sasina. Ukatpï Jesucriston p'iqipxaru luqhatarakina. Ukat Jesucriston p'iqipxaru luqhatasinxa, kuntakis luqhatanxa, Jesucriston Corderopa uka jiwasan juchanakasa, ukat kunatixa, Ukat qhipuruxa uñjarakïna. Qhipurusti Juanaxa Josaru uñjäna, juparu jakachasinkiri. Ukatsti sänwa: Uñtapxam, akaw Diosan Corderopaxa, akapachan juchap q'umachirixa, sasina. Akaw wali qhana akan mistsuraki. Uñtapxam, akaw Diosan Corderopaxa, akapachan juchap q'umachirixa, sasina. Ukhan uñjapxam, juman juchanakamax ukankiti janicha. Chiqpachas ukhamaxaya. Juman juchanakamatix ukankchi ukhaxa, Jesucristo jiwasan juchanakas q'ipxaru ukata, jiwasan juchanakasaxa tukutäxipï. Ukata, jiwasaxsa ukat aski q'uma jaqixtanwa sasinxa, ukatxa, jiwasanakanxa, jichhaxa, Jesucriston cruzapï, ukat wilapa, jiwasaxa katuqaraktan q'umachäwipa. Jesucristo nayana juchanakaxa q'umachistu sasina. Ukhama yuspagararaktan, jupan wilapa katuqasina. Ukat Jesucristoxa, kunasitixa cruz tuqin ch'akkatata wilap wartasiwaykäna. Ukhapï jiwasan juchanakasa pampachawayxäna. Jiwasan juchanakas layku. Uka wilaxa, kawkharus sari, aka Tatituna markaparu, ukata, ukatxa, janiw alaxpachanxa utjkiti, jan ukasti wiñay jakañakiw utjaraki. Ukata Jesucriston wilax jiwasan juchanakasax jariqataxapï wiñayataki. Ukham siw aka arunakapana. Nayaxa 19 maranïkayät ukhapï. Walpuniw aka qullan arunaka ullart'arakiyätha. Ukatxa wali qhana ullart'asinxa, ukat wasitampi wasitampi ullart'asinxa, ukata jikxataraktha. Jesucristo jiwi nan juchanakax layku, juchana, nan juchaxaxa ukankaskarakïnapï. Ukhamaxaya. Ukat nayan juchaxaxa jariqatarakïnwa. Jariqataxiw nan juchanakaxaxa. Ukat jaqixa, kunastix mä. Ukata jupanakaxa wal, ukata, uka tuqinxa. Jupanakaxa, ukham, jupanakaxa, taqinixa ukhamaxa, sapxarakpachäta. Ukatxa, taqi jupana ukhama amuyunakapa, chuymanakapa, ukata, jiwasana jupan wilapa, jiwasaxa katuqaraktan wiñay jakaña, ukhama. Tatitu, jucha perdont'asitka jucharanakara. Jiwasan juchanakasax jariqataxchxa, janit jumanakax iyawsapkta. Khititixa iyawski aka arunakaparu, wilanakaparu, ukat jiwasax katuqaraktan. Ukat jiwasan juchanakasax janiw utjxiti. Ukatpï yuqaxax Estados Unidos markanxa, wawaxaxa, 16 maranïxänwa. Ukat jupaxa awt munarakïna. Ukat jup mä wali barato auto jupatakixa thaqharapirakta. Taqi jupa yaqha jupanakaxa wali suma autonakan, nayaxa mä wali barato auto, yuspagarsmaw tatay sapï sarakituna. Kunat yuqaxäna jupaxa, wawaxarakïnwa. Ukat jupatakix altanxa, janiw jupaxa Daegu tuqin jakaskiyätan ukhapï. Ukata trenat sarañasarakïnwa khaysa. Ukat juparuxa sikt'arakta. Ukat aka Daegukama qawqhasa sapï saraktxa. Ukat jupaxa 1 dolarakiw sapï sarakitu. Ukat pusiniw makhataraktan, ukata. Ukata 20. Kunastix ukhama, ukat mä, ukat jumaxa, pagañama, kunast jumaxa, nayaxa, jumaw nayana awkixäta sapï sarakïna. Ukat nayaxa, nayax yatxayätwa kunjam Jesucristo jumanakax ukham sapxarakim. Ukata, kuna maynixa, ukat jiwasaxa, paxi, ukat jiwasax, janiw Jesucristoru sutichkasma ukhamapï. Jichhürunakanxa, walja cristianokaw muntpachanxa. Aka muntpachan ukhama sasipkaraki. Cristianakaxa sasipkaraki. Taqi jupanaka akaw chiqax sasina. Aka campamento pasarakini. Walja awatirinakaw jutapxani. Ukat wakichaskaraktan, janiw sum amtaskti, ukat Sauloxa, uka ratux jupaxa, kuna lup'ipatix utjkänxa ukanxa, janiw ukax chiqakänti. Ukat jupax qhana irnaqaskäna. Kunjam cruz tuqin ch'akanat jiwasin jupaxa jaktaspa, ukat jupax sarakïna. Ukat uka cristiano jupaxa jakta, uka jupaxa jaktani, jupanakax janiw wal parlapkiti sapï sapx sarakïna. Ukata Damasco tuqina walja cristianaka uka tuqina sasipkarakïna. Ukata Damasco tuqin jupaxa sarakïna. Ukat jupaxa makatasin, ukat mä jach'a qhana jutasin jupaxa, juparu, ukat juparux Saulo, Saulo sasina. Kunats nayaru arknaqista sapï sarakïna. Ukat jupax sustjasisinxa. Khitirus nax arknaqta sasina. Kunat sumaxa ukham parlta sapï sarakïnxa. Nayaw Jesucristota, khitirutix juma arknaqta uka. Saulox janipï qhan uñt'karakïnti. Ukat jupaxa ukham ist'asin, ukat jupax qhanpacha sikt'asin, ukat jumax uñjtati, jichhaxa kawkhankaski sasina, alaxpacharut makhati sasina, ukham jupaxa, ukata waljani ukhama lup'ipana uñjasina. Kunjams maynix cruz tuqin jiwasin jupax jaktanispasina. Ukham jupaxa lup'ipar ist'asina. Ukata aka Sauloruxa, jupaxa apnaqañ munarakïna. Kunastix Damasco tuqir saränxa. Ukat jupaxa, janiw kunas kamachi sasina. Saulo, Saulo, sapï sarakïna. Kunat sumax nayar arknaqista sapï sarakïna. Nayaw Jesucristota, khititix jumax arknaqta ukatwa sapï sarakïna. Janiw naxa uñt'karakitata, jan ukasti, cristianonakax k'arinakaw sakiw naxa sarakitata. Jupanakaxa, jupanakar jiwar cárcel tuqinakar kunaw llawintha sasina. Jichhax kuns kamachtha sasina. Ukat jupaxa, aka, ukat jupaxa makhatasina, mä utan jikxataskäna. Ukat uka utan jikxatasinxa, ukat ukanx sarakïna. Jumatixa mä jaqiw uka tuqinkaskani jupaxa, Saulo sata juykhu jaqiw jikxatäta, ukat jupaxa, cristianonakaru arknaqi sasina. Jupaxa nayana, nayana instrumentoxaw sasina, ukat Ananiasax sararakina. Ukat Jesucristoxa, ukat jumaru nayrama jist'aram sasaw sarakit sasina. Ukhata kuysuruxa, ukat jupaxa iyaw sarakina. Janiw jupaxa kamsañs pirxarakïnti. Ukat Sauloxa, ukat jichhaxa Jesucristoxa, Jesucristo uka tuqina, nayraqatpachasti Jesucristox jiwi, ukat jupaxa cristianokar arknaqarakïna. Ukata walja juparu jiwañ munapxarakïna. Ukatxa Jerusalén tuqinxa, uka ratux Sauloxa qhanañchañ qalltarakïna. Ukat jiwasanakaxa iyawsa tuqi jaktan ukhaxa, walja jaqinakapï jan uñt'apki ukhaxa, tukukam ukhaxa. Sapxarakipï, jiwasan juchanakar layku jiwi sasina. Walja iglesianakapï ukhamay yatichasipkaraki. Nayax uka pachparakiw, nayax janira aka qhispiyaw katuqkasinxa, aka Llamphuksan tuqinxa. Inana iglesia tuqirux sararakiyätpï. Nax manq'at utjata jikxatsiyäta. Ukata aka trigonaka luntatasina, ukata nina phayasin, ukata wali sumapuni, wali sumarakïnwa. Ukata yaqha utanakar uka tuqir mantasin nayaxa kunayman juchanak nax lurakiyäta. Ukat aka arunakap ullart'asin Jesucristoxa sarakitayna, jupax taqi juchanakasa, taqpach juchanakwa apasxatayna. Maynitix jan iyawski uka arunakaruxa, jan uka arunakar iyawski ukaxa, janiw uka nayatakïkit sipï. Nayax Jesucristo juchararät sasin sapki. Nax ofrendarak, diezmonak churarak sas sapxaraki. Matixa iyawsta Tatituru. Kunjams maynixa iyawsaspa sasina. Walja jaqinakaw sapxaraki, uka sextatanwa sasina. Ukat jupaxa, sexta sipan jupaxa. Walja jaqinakaw sapxaraki, janiw taqpach jupanakaruxa, ukhamasiña, ukat jupanakaxa, ukata, kunastix jupanakaxa, janiw, jan ukasti, gobiernoru jupanakaxa, Sauloxa, jupax wali yatiñanirakïnwa, wali uñt'atarakïnwa. Ukat jupax janiw qhan uñt'känti. Jesucristo jutkän ukhaxa, jupaxa, ukat jupax lup'iparjama, ukata cristianakaru katurakïna. Ukat Jesucristo jikisxasinsti, kunästixa jupaxa Jesucristompi jikxatkan, ukat jupaxa Jesucriston irptayip katuqkän ukhaxa, ukatxa, ukham, ukat jupaxa, Sauloxa, jupaw jichhaxa arknaqatäxaraki. Ukata, ukapï wali askirakixa. Aka Jesucristor iyawsiña, janiw yaqha, jan ukasti, Tatitun cruzapar iyawsaña. Kunawsatixa cruz tuqin ch'akkatatäki ukhaxa, ukhan jiwasan juchanakasaxa tukjatäxi. Ukat kunastix jiwxäna ukhaxa, jiwasan juchanakasaxa, janiw wal kuna, jan ukax, janiw jupax uka tuqin jiwkakïnti, jan ukasti jiwasan juchanakasaxa, wali janq'u mä khunu janq'jamaw tukxaraki. Aka arunakapanxa, ukham jiwasaru arxayarakstu. Romanos uka libron ukham parlarakstu. Taqi khitinakatixa Ukatsti taqi jucha luratanakap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti sipï. Ukata 24-nsti sipï. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'ustakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakarux qhispiyarakistu sipï. Tatitu ukham parlaraki. Kunjam sumaxa, ukat Jesucristoxa, uka taqi jupanakaxa, taqi t'aqhisiw katuqaraki. Jiwasatix iyawstan uka, jiwasan juchanakasa inasa. Ukat kunakasta Jesucristorus jiwasaxa, cruz tuqin jiwasan juchanakas qhispistu, ukatxa chiqpachansa, ukaxa Jesucristoru iyawsañapï. Khititix jiwki cruz tuqina, ukat jupaxa jiwasan juchanakas qhispistuxa. Jumanakaxa aptapxam, taqi jumanakax aptapxam. Taqi jumanakaxa iyawsaptaxa. Aka arunakapa Jesucriston wilap tuqi. Ukata walja jaqinakapï supayan engañjataxa sarnaqasipkaraki. Aka Jesucristo tuqi, jupa ina ch'ustak jiwasaruxa qhispiyarakistu, aka arunakapaw ukham parlaraki. Nayax juchanaka luraraktpï. Ukat jichhaxa, nayaxa aka lup'inakaparjama, ukata, ukham jiwasaxa aka 10 kamachinak phuqhañasaw sasin, juchararätan sas ukham, ukhamxay sasipkixa, ukat jiwasaxa, walks juk'aks luraskam, taqi jiwasaxa juchararätanwa sasina. Taqi juchatxa Jesucristo katuqana, ukat jiwasaxa aski jaqixtanwa sasina. Ukata kunstixa maynixa. Ukata, ukat khititixa juch lurki. Ukata khititixa katuqaskana. Walja juchanak lurkana. Ukata maynirux sarakina. Kunawstixa juparu, ukat jupaxa sarakipï, ukat juparu usisapxarakina. Nayax walja juchanak lurtha sasina. Kunjamsa Tatituxa sasina. Ukata jupaxa umatapï uka tuqina sarnaqaskarakitayna. Ukat jupaxa janiw uñt'karakitaynti, jupaxa janiw uka luratapasa jan al amanut lurkarakïnti. Jan ukasti, jupaxa animakanti, ukat jupaxa, jupa inasa jupar, ukat juparux mä guardiapï apxam sasin, ukat wal yuspagararakïna. Jupaxa 10 maranakaw uka tuqin jikxatasiñapana. Ukat jupaxa mä estudio bíblicos uka tuqirux jutarakïna. Uka canal Cookton tuqin yaticharakïna. Ukatxa uka tuqinxa. Ukat nayax uka tuqin nayraqatan jikxatasirakiyäta. Ukata, ukat jichhaxa, ukat nayarux sapxarakïna. Ukat jumaxa sextata sasina, uka tuqina. Taqiw jachapxi nayana aka, ukat últimorux kamsas sapxarakita, jawsasipxarakituwa, ukat jichhax wasitata, grabarakiñän sasina. Ukat uka tuqina tukuyasinxa, ukana, uka programax sayt'aratakina. Walja jaqinakaw uka tuqi katuqapxarakïna qhispiyanaka. Ukatxa uka pachparakiw mä tuqinxa ukama utana, ukat nayatakixa yaqha awatiritaki. Walja jaqinakaw ukana, ukat Tatituw nampiskäna, ukaw wali askirakïna. Ukat jichhaxa aka cristiano Tatitun cruzapapï, Jesucristowa cruz tuqin jiwasin juchanakasa qhispiyataxan. Ukaw jiwasaxa ukar iyawsañasakiwa. Ukat maynixa llamp'u chuymamp sañapa. Ukata khititix juchanïtan saskaki ukaxa, Jesucriston wilapa cruzapa takisiski. Kunatix Saulo jan uñt'käna Jesucristor ukaxa, ukatpi yaqhipax ukhama jan uñt'asina, ukata kunatixa kunjamsa jupax mä ask'ak uñjatañapäkiti, jan ukasti taqi, taqpach arunakapa uñjatañapaw, ukata kunatix naxa uñjkayät, ukax nax wali k'arisirakta, lunthatasirakiyäta. Ukata chiqpacha nayaxa mä juchararapuniyätwa. Ukat Jesucristoxa, kunastix cruz tuqin jiwkän ukaxa, taqi jupanakaxa, jumanakaxa, janiw katuqatäpkätät sasina. Ina ch'usatak jumanakaxa, jumanakax qhispitäpta sasina. Nayaxa, ina ch'usatak jumax q'umachatäta sapï sarakitu. Ukaw wali importante. Janiw nä sapakix, jan ukasti, taqpach jumanakax uka pachparakiw sapxaraktam. Ina ch'usatak jumaxa qhispiyatäta, kunata, ukat jumanakax juchararasipkaktati, khititix juchararäta saskaki ukaxa, takisipï Jesucriston wilap takisiraki. Ukata, khititixa juchararät siski ukaxa, ukat jupaxa saraki, kunjamsa ukhama jupax parlarakpacha. Aka 1962 uka maranxa, nayax aka chiqa arxa katuqarakta. Taqi nana juchanakaxaxa qhispitäxatayna uka. Aka arunakap ullart'asinxa uka ratutxa. Uka ratutpach nayaxa, aka yaqha iglesian nayarux sapxaraktanpi seminario tuqinxa ukapata. Nayaxa, uka pachpanaxa iyawsaw tuqi jakarakta jichhakama. 1962 marata ansachkam nayaxa, nayaxa aski q'uma jaqïxtwa sasina. Naya t'aqhisiñaxäkän ukxa, janiw nax katuqta, jan ukasti Jesucristo ukxa phuqharaki. Kunastix jupaxa qhispiyxitu ukaxa, askpun luraki, janiw mä juk'sa jaytxarakiti. Ukat jichhürunakanxa walja ullart'asipkipï aka arunakapxa. Ukatxa juchararätwa sasina. Nayaxa aka kamachinak pantjast ukat juchararät sasina. Janiw yatipkiti. Ukat akham arunaka qhanañchasinxa ukata kunas walaski. Aka muntpachanxa. Ukata kunjams maynixa juchanaka ukhata parlasina. Yaqha markanakanxa uka pachparakipï gobierno tuqinakaxa. Ukata jiwasax kuntixa yatichktan ukatxa wali k'uchkixatasipkaraki. Ukat jupanakaxa aka presidente ukata naruxa jutapxaraki, yaqha markanakat jutasinxa, walja jaqiw jutasina, ukat jiwasan yatichäwinak katuqasina. Muntpachat jutasinxa, ukata pandemia aka usunak purinkän ukax uka pachparakipï. Janiw aka mä Pascua, aka celularanak tuqikirakipï ukanak luraktan. Ukatxa zaparatunjama walja jaqinakaw mantapxarakïna uka tuqiru. Ukat aka campaña tuqinxa, walja tuqinxa, aka nan yatichäwixa, ukata kawktinax sarktxa, walja waranqa, waranqa awtirinakaw purinipxi, ukatwa walja jaqinakarakiw jutapxatayna. Ukata Israel markatxa uka pachparakiw jutapxarakïna. Janiw nax aski lurkti ukata. Jan ukasti Jesucristo qhispiyistu cruz tuqina, uka uk ist'asina. Ukat maynix janipï lup'iñ purkitix, kunjämatsa Jesucristoxa, kunjam ina ch'usataki, ukat Sauloxa sarakïn jupanxa lup'iyparjama jakapxaraki. Maynixa Jesucristompi ukat jiwasan juchanakasa, ukat ichhaxa Jesucristoxa, ukat qhanpï nayaxa Jesucristona wilapa taqpacha naxa iyawsäxampiw nax katuqaraktha, ukhama iyawsa tuq jakañataki, ukata uka taypin Jesucristox jakaraki, walja jaqinakaw ichhaxa uka pachparakiw cristianokaxa sapxaraki, jiwasax juchararätan sasina. Ukata walja awtirinakax jiwasaru uñt'apxarakistu. Ukata ichhata khuysurux janiw aka Corea markanxa aka arunakaxa mantañapataki. Ukat walja jupanakax qhispiyaw katuqañanakapataki. Uka pachparaki justo jupanakax tukjañanakaparaki. Estados Unidos markanxa uka pachparakipï katuqasipkaraki Tatituxa Jesucristo jiwasan juchanakar layku churataraki. Ukata, ukat jupaxa jiwaraki. Qhanpuni jupax jiwarakïna. Jiwasan juchanakas qhispiyantakiw jupax jiwaraki. Ukat jiwasax qhispiyatäxtan. Juman juchanakamaxa qhispiyatäxtawa. Janiw juman juchamat amtasxiti. Juman juchamaxa, jumaxa uka juchata perdonatäxtawa. Janiw juchamatxa amtasxit Tatituxa. Ukaxa wali askixa. Uka arunakar jiwasax iyawsapxañäni. Ukatxa justo jaqinaka tukuraktan. Janiw mä ukat Jesucristor iyawsaxa, jiwasaxa iyawsari q'uma jaqixaraktan. Taqi juchararanakax janiw katuqatäpktatsina. Ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapa ina ch'ustakwa katuqistu Jesucristo tuqi jiwasanakarux qhispiyarakistu sasina. Ukat jiwasaxa, aka justicia tuqi, ukat jiwasax yuspagararaktan. Ichhax Tatitur makatañäni. Alaxpachankir qullana suma Dios Awki, yuspagaranipxsmawa. Nanakaxa mä jucharara wali jan juchar jaqïptan. Ukat Jesucristox cruz tuqin jiwasin jiwasarux mä janq'u, kunjam janq'u tukuyxapxarakistu. Jan juchani ichhaxa jariqatäxaptwa. Q'uma santo jaqïxapxaraktwa. Tatay, ukata khitisa aka arunakapa ichhaxa qhispiyaw katuqasina, ukat wali suma jakäwi katuqaspa. Jesucristompi jakasinxa kuna jan walis utaskpan jupax wali suman jakarakini. Ukat ichha arunxa, juma aka arunakam ist'apkta, ukat Sauloxa qalltanxa, jupaxa Tatitur contrapi jakarakïna. Ukat ichhaxa, uka Jesucriston arup ist'asin jupaxa, ichhaxa mä evangelista tukxaraki, aka arunakapa, aka Corea markanxa, walja jaqinakaw Jesucristo jiwxchïna, jupaxa juchararätan sasaw sasipkaki. Aka arunaka uñist'ayasinxa, ukat jupanakaxa, wali askin jupanakax jakañapataki. Kunastixa katuqapxani aka, ukata jiwalsi wali aski jucha, nanakax jakañ munapta wali askina, ukata jan maynisa, Ukham juchanakata qhispiyasisina, ukata jakasi nanakaxa aka arunakam qhanañchañ munapxarakta. Ukham yuspagaranixpan Jesucriston yuqaman sutipxaru ukhamäpan. Yuspagara taqi jumanakaru.